Короли бразильского джиу-джитсу так прозвали братьев Муниса и Абубакра из Таджикистана. Они еще совсем мальчишки, но уже имеют все. Салом, дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Имрӯз ростига ба аюдати додарако рафтем. Хеле суҳбат кардем. Мақсад ки бо ма нав дар интернет омадам тамошо кардам додарако ма иншолло ояндаи хуб доранд. бозам дуо мекунем, ҳама каса дуо мекунем ки дар оянда боз онақа парчамбардори миллат бошану Мунисҷон. Албатта ки оли додаракон оли майдан, оли хурдан. Иншолло ки оянда доранд. имрӯз бо ман қати амакиёш суҳбат кардам. қати бародаре ки дар Норакай ҳамхе дастгирӣ кардам бародарам додаракора. иншолло ки бо бародаре ҳастанд ки мақсад бо маблағ дастгиришон мекунанд. накунон ба ном намекунем, ҳазор раҳмат мегим, ташаккур мегим. ма чӣ гуфтанем? Ма дар интернет дидам ростига ман намедонистам ки ин қадар дар рӯи дунё иро бинем ки худтон ина дидем. ман ина бо мондесам камакша мебонам ки мақсад ютуб нақапа бовар ки ҳаловат бурдам. қандатона бизанен, бозам кӯшиш кунен. гапои ма барои чие ки фақат шумо кӯшиш кунед дар оянда номбардори миллати тоҷик бошед, парчамбардори миллати тоҷик бошед. худованд қувватон буда. ҳама каса мусулмоно дуо мекунем ҳам додаракои азиза оянда парчамбардорони миллатшон ва падари азизшон ҷошон ҷаннат шавад. ҳоҷаи авваза дуо мекунем ки худованди бузург ҷота ҷаннат кунаву бузургон мегӯянд ки дар ҳаққи якдигар ҳамвақт дуо кунем. ин ваъдаи худованде ки ҳашт дуо якташ қабулаи иншолло дуо мекунем. اللهم اغفر لي ولوالدي والاستاذ والجميع المؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمین. الله اکبر. خداوند بزرگ جاشون جنت کنه. این دادرکای عزیز ما بازم تکرار با تکرار میگیم که پرچم بردار باشن، باقی سربلند خانواد باشین. خداوند بزرگ همه تا نگهبان باشن. ملتی تاجیک، ملتی ما، کسی که وطنش دوست میداره، کسی که مادرش دوست میداره، البته که اون هم ناموس داره، هم خون ملی داره. البته که تاجیکی، خون تاجیکی، وطن دوست داری، گوشه ایمان. البته کسی که وطنش دوست میداره اون یکی از گوشه ایمان میگن. هم وقت وطنتون دوست بدارید برادرای من، خلقتون دوست بدارید، سربلند باشید. دعا میکنم که همه جوانا پرچم برداران ملت باشن و از گریبان سر براریم، همه همدیگه را حرمت کنیم. سربلند و خانواد باشه.